ወዘሊቀ አብርሃም ወኀለፈ መዋዕሊሁ። Abrahaamekka yelagatettaa layttay wurin ceeggiis. ወባረኮ እግዚአብሔር ለአብርሃም በኵሉ። Abrahaamakka Xoossay de'uwa haaruwa xe'uwa bollan bonchchiis. ወይቤሎ አብርሃም ለገብሩ ዘይሌቅሕ። Abrahaamekka ashkkaratu giddon ammanettiyo ashkkaraa hagaadan yaagiis. ዘውእቱ መጋቢሁ ላዕለ ኵሉ ንዋዩ። Ha ashkkaraykka Abrahaame de'uwa, Abrahaame xe'uwa bollan doorettidaagaa. ደይ እዴከ ላዕለ እዴየ። Ne kushiya ta kushiya bollan wottada caaqqa yaagiis. ወአምሕለከ በአምላከ ሰማይ ወምድር ከመ ኢትንሣእ ብእሲተ ለወልድየ ይስሐቅ እምአዋልደ ከነአን እለ ምስሌሆሙ አኀድር አነ። Koyro taani etaara de'aydda yiido Kanaane biittaa asatuppe ta na'aa Yisaaqayyo macca asa oychchada eheenna mala, saluwa sa'aa medhdhida Xoossaa sunttan taani nena caaqissays yaagiis. ዳእሙ ሑር ውስተ ብሔርየ ኀበ ተወለድኩ ወንሣእ ብእሲተ ለወልድየ ይስሐቅ በህየ። Taani yelettada yiido ta biittaappe baada, ta na'aayyo Yisaaqayyo macca asa ehappe attin. ወይቤሎ ገብሩ ለእመኬ ኢፈቀደት ይእቲ ብእሲት ትምጻእ ምስሌየ ዘንተ ብሔረ። Ashkkaraykka qoppidi caaqqees. ያው ዛሬ ቢሆንም qoppidi caaqqanawu koshshettees giyogaa caaquwa ubbaa. Iyyaw ashkkaraykka ha maccaasiya tanaara yaanaayyo ha biitti dosennaaro gidikko, አገብኦኑ ለወልድከ ውስተ ውእቱ ብሔር እምኀበ ወጻእከ። Neeni kiyada yiido biitti guyye ne na'aa zaarada efooyye yaagiis. ወይቤሎ አብርሃም ዑቅ ኢታግብኦ ለወልድየ ይስሐቅ ህየ። Abrahaamekka taani koyro kiyada yiido biitti ta na'aa Yisaaqa zaarada efeenna mala era yaagiis. እግዚአብሔር አምላከ ሰማይ ወምድር ዘአውፅአኒ እምቤተ አቡየ ወእምድር እንተ ተወለድኩ በውስቴታ። Taani yelettido biitteeppe, ta zariyappe, ta dabbuwappe tana shaakkidi kessida Xoossay, ወዘመሐለ ሊተ ወይቤለኒ ለከ እሁበከ ዘንተ ምድረ ወለዘርእከ። Ha biittiyo hachchi neessi, wode ne naatuyyo immana yaagidi caaqqida Xoossay, ውእቱ ይፌኑ መልአኮ ቅድሜከ። Ha Xoossay neeppe sinttatidi ba kiitanchchaa kiittidi, neeni qoppido qofaa ubbaa polees yaagiis. ወትነሥእ ብእሲተ ለወልድየ እምህየ። Neenikka ha biittaappe ta na'aa Yisaaqayyo macca asa oychchada ehaasa. ወእመሰ ኢፈቀደት ባሕቱ ይእቲ ብእሲት ትምጻእ ምስሌከ ውስተ ዛቲ ምድር ንጹሕ አንተ እመሐላ። Ha maccaasiya nenaara ha biittaa yiikke giyaaro gidikko, ha caaqqido caaquwappe neeni geeshsha woykko ha caaqoy nena gakkenna yaagiis. ወዘንተ ዑቅ ከመ ኢታግብኦ ለወልድየ ህየ። Ta na'aa zaarada ha biitti efooppappe shin, ha caaqqido caaquwappe neeni geeshsha yaagiis. ወወደየ እዴሁ ውእቱ ገብር ላዕለ እደ አብርሃም እግዚኡ ወመሐሎ ሎቱ በእንተዝ ነገር። Ha ashkkaraykka Abrahaame kushiya baqqidi caaqqiis yaagees. Kushiya baqqidi caaqqiis giis, neeni tawu immidobay anjjettoppo giidi. Qassikka gulbbataa oykkidi caaqqiis gees. Taani yelido yeloy taayyo anjjettoppo giidi. ወነሥአ ውእቱ ገብር 10 አግማለ እምአግማለ እግዚኡ። Ha ashkkaraykka ba godaa gaameelatuppe 10 gaameelaa dooridi, ወኵሎ ሠናየ ዘእግዚኡ ምስሌሁ ነሥአ። Ba godaa biraappe, ba godaa worqqaappe ha gaameelatun caanidi, ወተንሥአ ወሖረ ኀበ አፍላገ አራም ሀገረ ናኮር። Naakoora biittaa Araame shaafaa kanttidi biis. ወአዕረፈ አግማሊሁ አፍአ እምሀገር ኀበ ዐዘቅተ ማይ ፍና ሰርክ ጊዜ ይወፅአ ሐዋርያተ ማይ ከመ ይቅድሓ። Ha biittaa geela'o naati haattaa duuqqanaayyo yiyo omarssa saate heeran ha gaameelata birshshidi haattaa doonan uttiis. ወይቤሎ እግዚእየ አምላኩ ለአብርሃም አስተበቍዐከ ሠርሕ ሊተ ዮም። Abrahaame Xoossawu, taani hachchi biyo ta ogii hagaa, ta qoppido qofaa taayyo giigissa yaagidi Xoossaa woossiyogaa doommiis. ወግበር ምሕረተ ምስለ እግዚእየ አብርሃም። Ta godaa Abrahaameerakka maarotettaa oosuwa ootta, ta godaa Abrahaameyyokka ne dosiyo oosuwa ootta, ta godaa Abrahaamakka ne maarotettaa ayfiyan xeellarkkii yaagidi woossiyogaa doommiis. ናሁ ቆምኩ ኀበ ዐዘቅተ ማይ። Hagaa be'a, taani haattaa doonan uttaas. ወአዋልዲሆሙ ለሰብአ ሀገር ይወፅአ ይቅድሓ ማየ። Ha biittaa geela'o naati haattaa duuqqanaayyo yoosona. ወትኩን ይእቲ ድንግል እንተ እብላ አነ አጽንኒ ቀሱተኪ ወአስትይኒ ማየ። Ha geela'o naatu giddonkka taani neegaa otuwa ziqqi oottada tana haattaa ushsha yaagin, ወትብለኒ ይእቲ ድንግል ስተይ አንተኒ ወአግማሊከኒ አሰቲ እስከ ይረውዩ። Neenikka uya yaagada, gaameelatakka kallana gakkanaayyo ushshana yaagiyaro gidikko, ወኪያሃ አስተዳሎከ ለገብርከ ይስሐቅ እግዚኦ። Neeni o ne ashkkaraa Yisaaqayyo giigissidoogaadan taani ha wode erana yaagiis. ወበዝንቱ አአምር ከመ ገበርከ ምሕረተ ለእግዚእየ አብርሃም። Ne ashkkaraa Abrahaameyyokka ha wodiyan neeni maarotettaa oosuwa oottoodan, neeni a maarotettaa ayfiyan xeelloogaadan taani ha wode erana yaagiis. ወኮነ ዘእንበለ ያኅልቅ ተናግሮ ከመዝ በልቡ። Hagaa i ba wozanan qoppidi haasayenna. Haasayidikka wurssennan, ወነያ ወፅአት ርብቃ እንተ ተወለደት ለባቱኤል ወልደ ሚልካ ብእሲተ ናኮር እኁሁ ለአብርሃም ወትጸውር ቀሱታ ላዕለ መትከፍታ። Abrahaame ishaa Naakoora maccaasiya, Abrahaame ishaa Naakoora maccaasee Milkkippe yelettida Baatu'eela na'iya Irbiqa ba xeessan otuwa lanqqekkada yaasu. ወሠናይ ገጻ ጥቀ ለይእቲ ወለት። Akka keehi puulanchcha na'a yaagees. ወድንግል ይእቲ ወኢተአምር ብእሴ። Akka geela'o na'a, attuma asa azina gelabeynna geela'o na'a. ወወረደት ውስተ ዐዘቅት ወቀድሐት ማየ። Akka shaafaa wodhdhada woykko pulttoy diyosaa baada haattaa duuqqaasu. ወመልአት ቀሱታ ወዐርገት። Otuwa kunttada duuqqada kiyaasu. ወሮጸ ውእቱ ብእሲ ወይቤላ አስትይኒ ሕቀ ማየ እምቀሱትኪ። Iyawubirikka iikko eesotidi biidi, ne otuwappe tana guutta haattaa ushsharkkii yaagiis. ወትቤሎ ስተይ እግዚእየ። Ta godawu, uyikkii yaagaasu. ወአውረደት ቀሱታ ፍጡነ እምዲበ መትከፍታ ወአስተየቶ እስከ ይረዊ። Uyikkii gaada eesotada ba xeessaappe otuwa wottada, ወትቤሎ ለአግማሊከኒ እቅዳሕ ወይስተዩ ኩሎሙ። Ba xeessaappe otuwa eesoyada wottada, kallana gakkanawu woykko alana gakkanaayyo Iyawubira ushshaasu. አሁን ያላችሁ። ወሶጠት ማየ እምቀሱታ ፍጡነ ውስተ ምስታይ ወሮጸት ወቀድሐት ዳግመ ለአግማሊሁ ኵሎሙ። Gaameelatikka neegeeti uyona yaagada, etayyokka duuqqanaayyo otuwan attida haattaa gandaan gujjada, shaafaa wodhdhaasu naanto yaagees. ወውእቱሰ ብእሲ ይሬእያ ወያረምም ከመ ይርአይ እመ ይሴርሕ እግዚአብሔር ፍኖቶ ወለእመሂ አልቦ። Ikka co''u giidi ba yiido qofaa Xoossay polidaakko woykko polibeennaakko eranaayyo co''u giidi o xeelliyogaa doommiis. ወእምዘ ረወዩ አግማሊሁ ነሥአ ውእቱ ብእሲ አዕኑገ ዘወርቅ ዘዘልሕቅ ድልወቱ። Akka duuqqada gaameelata ushshada kalissa simmin, ikka yesoy 1 1 giraame gidiyo naa''u hayttaa worqqaa iyyo immiis. ወአውቃፈ ለእደዊሃ ዘዘ10 ኍልቅ ድልወቱ። Yesoy 10 10 giraame gidiyo kushiya migiduwakka iyyo immiis. ወተስእላ ወይቤላ ወለተ መኑ አንቲ ንግርኒ እስኩ። Ne immi simmidikka, neeni o na'eeshsha, ane taayyo odarkkii yaagiis. ለእመ ቦቱ ማኅደር ውስተ ቤተ አቡኪ ለነ። Nuuyyo aqiyo keetti ne aawaa sooni de'aneeshsha? ወትቤሎ አነ ወለተ ባቱኤል ወልደ ናኮር። Akka taani Naakoore na'aa Baatu'eela na'iyo yaagada ayyo malssiya zaaraasu. ወሶበ ኀቤነ ሣዕረኒ ወሐሠረ ወማኅደረኒ ለአግማሊከ። Nu sooni gaameelatuyyo aqiyo gaaxaatay, eti miyo maatay de'eesi. ወአደሞ ለውእቱ ብእሲ ወሰገደ ለእግዚአብሔር። Intteyyokka aqiyo keettay de'eesi yaagada a oda simmin, iyawurikka hagaa i qaalaa, lo''o qaalaa hagaa iigaa tana sissida Xoossawu yaagidi, ba diyosaappe denddidi saggadidi Xoossaa galatiis. ወይቤሎ ይትባረክ እግዚአብሔር አምላኩ ለእግዚእየ አብርሃም ዘኢያወፅአ ለጽድቁ ወለርትዑ እምእግዚእየ። Maarotettaa anjjuwa ta godaa Abrahaameppe shaakkabeynna Xoossawu neeyyo bonchchoy gido yaagidi Xoossaa galatiis. ወሊተኒ ሠርሐኒ ፍኖትየ ውስተ ቤተ እኁየ ለእግዚእየ አብርሃም። Abrahaame ishaa Naakoora sooni taayyokka ta yiido qofaa polida Xoossawu neeyyo bonchchoy gido yaagidi Xoossaa galatiis. ወሖረት ይእቲ ወለት ወነገረት ለቤተ እማ ዘንተ ነገረ። Hagaa ubba qofaa akka baara baaye asatuyyo odaasu. ወባቲ ለርብቃ እኁሁ ዘስሙ ላባ ወሮጸ።